Mui Otulore aro Omolendu Chakmare hoyekkan hoda hobar sem, aro hoyekkan jinis mui clarify guribar sem. Te siyan olode hi, actually amar bekkunottei iyan olode biret ekkan dangor major victory hoi puribo. Karon tara, this is the first time tara mane PNR number bo disclose guri peyon, dege peyon. Baddo nei. Mon jai tara mije hoda de dhora pojjon, 5,500 tengar ticket. Kintu tobuyo tara mane PNR number bo dege peyon. Iyen amatte ekkan historic mane hi hoi victory hoi puribo. Biret dangor ekkan major victory. Te senotte ami mane tarar je willingness an age transparency establish guribatte, te siyanore ami most welcome guri. PNR number bo do hono enough noi transparency te. Senottei APCSU financial certified bank statement dega puribo. Hodo lakh lakh tenga tullon, kintu hono e jabot mane senne public domain ot APCSU-r certified financial bank statement dega no jai, except mane SAFE organization. SAFE-e jinguri mane social media ba public domain ot ene jinguri mane ragai singiri dega no jai. Hodo lakh lakh tenga tulo jeye. Te senottei bana PNR number bo enough no obo transparency te. Omolendu aro Otulottei tara je moukik ijeb di di agon, siyan hono enough noi. Public-e tomare hub appreciate guribak. Tumi judi APCSU financial bank statement, certified bank statement judi dege paro de oi, sokkene tomare public-e aro ittun bej mane bicches guribak, appreciate guribak. Ar judi dege no paro de oi, tahole mone gora jebo tumi mane RPC je fund-un tulo, siyen mane misuse odon gurine bicches guribak. Karon Otule jokkettun duritto president oye sokkettun duritto judi SAFE-e jinguri public domain-ot certified bank statement ragai, singurine judi mane Otule jokkettun duritto president oye sokkettun duritto judi bank statement dege palle, tahole public-e aro ittun bej appreciate guribong, ar amiyo nije appreciate guribong. Te mui Otulore aro Omolendure hobar sem, beilok bana tumi Chakma jatto honno podo. Te amiyo do hoipe Chakma jatto. In every case-ot tono suwa jangkule amare no hoibo. Amar siyan olode amar principle aro right stance amar. Tomattun tumi APCSU-t noi bar agolottettun duritto ami ettoman gocchei je tumi sei pariba, ami hi no guri. Ecche relocation-o ugure ho, illegal census-o ugure ho, Holongir je mane ettoman boro scam, dangor scam oye, senot mane principle stand lona, ami sigunor song no porana, sigunor birud lona, aro somajot jedokkani social civil age, senor principle stand lona, tumi APCSU-t noi te akkettun duritto amar se stand-an age. Senotte gai tumi bana Changma jatto hoi no podo, bekkune hoj pan Chakma jatto. Ami siyani gocchedi haro bonded labour-o under-e noi do. Ami BPO-t saguri guri, ami time nigilen amar je saptai di din sutti pei, siyen ami somajot mane sacrifice guri, somajotte di di. Onek manjore ami se di din, siyen mane siyen somoyan di di somajotte. Kintu Otulo dokke hono noi do, jiyot nije saguri pebattei mane hi hoi, te je saguri peye karonan olode te Chakma community-tun case ani paribo. Te hobor pai bohut case age je Chakma une ani palle te sen clerical, je clerk-or hamani guri paribo. Te goda Chakma une goda bekkune hobor pan tui hottoman mane confident. Te senotte tui manjore siyen jodi bonded labour hoda noi je. Ami nijo independent, amaro capability, amar caliber agede, ami private job-ot je ham gurinei ami di din somoy nigilene somajore ditti. Sedok mane jat premiyo no oyo. Je mane question gotte baddo pai. Tumi sob somoy mane Suhas uncle-ore mane blame goro ba drag goro. Mui ekkan hobar sombe olode Suhas uncle-or se faltu jinisani loi do hono somoy nei do. Tar se sigon sigon se faltu jinisani loi tar hono se jinisani somoy nei. Te tumi anytime tare mane tumi drag goro. Te tomar mentality tumi ei anye brainwash oyo. PGJSS je anye guri gore tumi mane almost mane brainwash oyede dokke gurinei sob somoi drag goro. Se faltu jinisani loi tar hono somoi nei. Te senottei amar demand-an olode jara Arunachalot leader obar san, tara transparency ensure guri pebakke. Tara transparency di nualle tumi honodin mane leader oi nuariba de. Tomare sob somoi ami question guribo. Te senottei mui iyen hobar sombe olode, tumi APCSU-t join no obar agedi yo do ami transparency demand gocche do. Tomar agedi je tenureship-o, APCSU tenureship elo, sibe do hodo RPC nange lakh lakh tenga tulle, non cooperation movement-o nange lakh lakh tenga tulle do hono ijeb nei do. Ecche APCSU permanent office-an je tulodon seno nange hudukko tenga chanda tullon senor hono ijeb nei do. Te senotte Arunachalot leader obar sele mane must ensure transparency. Ekkan jinis, te tumi sob somoi je drag goro. Te senotte mui hombar olode tumi Suhas Angkulo biruddhe sanjori drag gorana, te limit cross gorana goi, Suhas Angkulo biruddhe sokke se jinissani gurile malen, te sokke tumi aro Suhas Angkule judi action nile malen, tumi mane sokke aro keng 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 guriba. Ei jabot te honodin mane akkoi akkoi hiyo jonore attack no gore do. Hiyo jonore mije mije guri hono case no lagai. Jigune tare defame guribar chesta gocchon, jigune bodnam guribar chesta gocchon, sigunoi te mane hi oi, tar nijor safety, nijore defend guribatte, tar nijor image-an defend guribatte siyen gore. Te tumi ene je mane sob somoi drag guribagi, keng keng guribagi, sokkene te judi action nejadi oi, tumi judi limit boundary cross gurile, te sokke keng keng gurine lab nei do. Mui hobor pang, Otulo senior bo, tun pijor uris Otul bhai, tui mane to senior bo tune pijor uris je Suhas Angkule hon dhoronor gurinei fight gocche tar nijor human right leaders loi aro lawyer loi Delhi do. Te siyen tui pijor urile dole hobor pebe. Te aro tui iben dekkoj je onek student leader ela Arunachalottun, onek manje gaonburo association elak. Te sigunor je mane hi oi, honodin agolotte mane Suhas Angkule se dhoronor action no nejai do. Kintu tumi gurile sona dola, te gurile madi dola, sen do hono oi no pare do. Sokkene tumi aro mane duj dibagi, keng keng guribagi. Te sini gurine hono lab nei. Mor sejot mui ekkan hoda hobar sangedi olode, jat beyun agon, ecche metropolitan city agon ba adamot agon. Mui e jabot hono din hugure sugure no bogung idu. Ma behen ek guri no dong idu. Mui just transparency hoda, accountability hoda demand gocchong idu. As a responsible citizen, somajot ekko responsible citizen ijebe, sikkito ijebe, somajot ekkan socially je durniti ni, ido lakh lakh tenga tulinei mari handoi ijeb no dondoi, siyenor ijeb mainei mui hene gobagobi gollung. Te senottei jara jara mo Facebook comment-ot mane comment gorogi, hogidi tumi bana gobagobi. Are bhai, ami gobagobi, tumi gobollidi, comment-ot ene tumi gobogidi, gobagobi do tumi gorode comment-ot. Ami do hono gobagobi no gori. Ami do just amar olode transparency hoda, ijeb no dile ami mane siyen duribo. Te tumi do ekkore ma behen ek guri dogi. Te asole somajot tomar hono involvement, somajor ecche case-o belai loi, somajor mane hissu nei, kintu andaj bandaj guri enei tumi bana bana sini comment gorogi. Te sini hono justify noi. Ta ekko manuj je mije mije gurinei je 5500 tenga dinei ticket hoda oye, siyen ami just transparency makke di. Te jara jara comment goron di, fake ID loi, maximum fake ID loi, se manuchun original ID loiyo mane comment guri nuaron di. Te sigun doi mane hi hoi, somaj sole nahi? Sigune olode just pokkor. Somajot tara moral stand loi nuaron, principle stand loi nuaron. Somajot gom jinissanot, sotto jinissanot siyen stand loi noi. Ui jigun sur tenga mari hebak, ijeb no dibak, biret biret corruption guribak, sigunore support goron de. Jigune ijeb no dibak, sigunore support goron de sigun. Te senottei mui ses kela hobar sen, Omolindu aro Otul bhai, tumi je mana moukhik ijeb dine hono lab nei. Te tomare somaje aro mui once again hotte, somaje tomare bohut appreciate guribo. Even ami personally appreciate guribong, Otule jokkettun duri to president oye. Ar tumi judi ek tengayo hei no thakode oi, salen tumi tomar je APCSU president jokkettun duri to Otule oye, sokkettun duri to mane certified bank statement dege palle public-e tomare appreciate guriba. Bodo tumi monja hi mije hoda hoyogi, tobuyo tumi baddo oyo, te senotte ami bohut huji je first time iyen amatte amar biret ekkan victory, massive victory ho puribo je godo mane previous tenure-ot hodo ijeb makkei, hono ijeb nei, hono transparency nei, hono accountability nei. Kintu iyot tomar je willingness an age transparency establish guribatte, siyot je tumi willingness an show gocchogi, baido une dege biyogi mije hoda honeyo, siyenore ami most welcome guri di ai. Te besat no onera, juju patturu turu bekkunore, suge thakko, gom thakko.